Hjalti, ja, þið voru pínu styrðið svona í fyrsta leikluta en svo bara sildið þessu upp. Já, ég meina skiljanlega, við höfum ekki búin að spila núna í einhverjar tvær vikur. Og náttúrulega, þú veist, við erum búin að vera að breyta svolítið og svona, þannig að það ekkert skrítið að við erum svolítið röski. Og hérna, auðvitað, Hörður var ekki með okkur, ég var ekki með þeim og landsleikið var nýjum. Auðvitað var öðrisi eldur en já, ætti sem höfðu alla leikmenn. Þetta var aðeins öðruvísi stemning í kvöld að vera komið með áhorfendur. Þetta er alltaf annað. Það er miklu skemmtilegra. Það er bara, en ég var rosa ánægð með strákana meðan það voru ekki áhorfendur. Þú veist, það var alltaf stemning á bekknum og hérna, við svona nutuðis bara að spila. En hérna, þetta er alltaf annað og áhorfendur í salinn. Takk fyrir þetta, Hjalti, og gangi þú vel. Takkilega.